Shalom, ibon uvin. Nabon uvin, ngai jouse kahin lim in, tuni thil kidang tah khat isei nom uvin. Jani chun hiche light gui hi kachoh in. Hiche hi imu thei ding u ham, light gui ahin. Chulai hi amehna ahin. Hiche hi agui hi a, hitia hi tong ahin, hilang hi light toh suhtu ding hung hi in. Hiche pa hi, hiche light bulb hi kavah nom ahin, ale kavah nom pa hi, lai kasuhtu ngai ahin, hiche ahung vahna ding ahi, kasuhtu hung ngai ahin, hijing jongle kachoh ahi, hitia hi hung ahin hiche imu thei uvam. Hitia hi hung ahin tin, hilai kasuhtu hung ngai ahin, hiche lai light hung vahna ding ahi. Hiche pa hi, a light kasuhtu jing ta jongleng, hiche pa hi ipi ham khat kalo lou a ahile chun, hilai kasuhtu thei lou ding hung hi ahin. Hilai kasuhtu thei lou a ahile chun, ka light bulb chu itia jong vah lou ding hung hi ahi chu. Ahutia ahile chun ihet chet diu chu, hitia hi kichoh hi chu, light gui chu alhangpi ahi. Hiche ready made ahin, koimacha in fit sa ahi alhangpi a, hinge kifit sa jong chu aum nai. Hijing jongle alhangpi a chu, min hiti ding ahi. Ipi ti sei ding ham, alhouna ding ti ding ham, ahiloule akai louna ding ti ding ham ahi. Hitia hi ajuh jiu hi chu. Ahutia ahile chun, ken light avahna ding kadeina a chu, ipi kahung bol ngai tam iti ahile, plier kalah hung ngai ta chu. Plier kalah dingin, hiche pa hi kadei kham bep hi, hita hi ti ve. Hiche pa hi kachelhah hung ngai hita chu. Ana ve leu hen. Hiche hi. Hiche hi. Hitia hi tua hi hung kikhen hita chu. Hiche. Hijongle chong hi kaman thei dih nailou chu. Lai kasuhtu jing vanga chu vah nailou ding hi chu. Ale ipi kabol be kit hung ngai am, hitia ahile chun, hiche jong hin kachelhah hung ngai kit ta chu o. Kaman thim ponte hi. Hiche hi kaman thim lou ahin, thim lou lang. Hiti hi hung hita ahin, tua hi ahile light gui hung pot ta chu. Tuin hiche pa hi, hilai a hi a connector a hi kahin suhtu hung ngai hita chu. Lai khat lut ding. Hiche pa hi gasuhchah ta ding leu hen. Kichai ta ahi hiche hi. Akichai ahitan. Tuin ve leu hen. Vah ta na le. Thi. Vah. Ale tun hiche chu ipi jeh a kahung vetsah ham ti pa chu ana ve leu hen. Hiche hi mihem chep, pasal chep ahin. Tua light imu tabang uva chun, chep kiti hi, hinge Pathen in mihem chu hitia chu ahung sem hi chu la. Ahutia ahile chun, ipi khoh tah a chu chep itan u hung ngai khoh ham ti hi chu i question u chu. Ipi jeh a chep itan khoh u ngai ham hung ti ahile chun, ajeh chu, hiche hi comment ho lah a, aha request pen ahi jeh a chu kahin sei ahin, koimacha kigot tumna ahipon mo, athil hetthem theina dinga chu isei chen got u ahin, ale tua isei bang uva chun chep kiti jong chu hitia chu Pathen eisemsau ahin, itan u ngailou ding dan a um hi chu. Hitabang chet a chu tua light gui imu u jong chu min ajuh a chu asemte chun hitia chu ahung juh hi chu, akisemsa hilou a ti chu abulhing sel a hi ahin juh u hi chu. Hijing jongle hitipi a chu, agui pa chu kimang thei henlang thil hina ham, ipi ham in kimang thei ta jongle, a light current pa chu chi khom, ipi ti sei dia long thei lou hi chu. Hiche a light current pa chu ahung long lutna dinga chu, hiche a light, electric gui bang hile, achep tanpi ngai hung hita hi chu. Hiche chu ahin tan jal a chu, asung a pa chu, light toh ihin suhtu a ahile chun, le chep, ipi ti sei dia, a light chu hung vah thei hita chu. Hitabang chet a chu Pathen in mihem ahin sem jong hi, hitia chu mihem bulhing sel a hung kisem hi jongle, hiche a cover pa chu, ti diam a chep pa chu ilah doh lou a ahile chun, isung a chu a light vah pa chu lut thei lou ding ham, ahilou ahile Pathen vah pa chu kimu thei lou ding ham. A block khat um tina hi chu, ahi thei lou khat. Ipi ti sei dia, a current pa chu, avah pa chu long jel jel thei lou tina hita chu. Hiche chu hung hi ahi jeh a chu, hiche chep pa chu hung kitan ahi ti pa chu number one a chu ina sei u ahin, hijing jongle hiche hung kipatna pa chu thil jouse hi ajung khol ngai ahin, thil kiti hi amen ti jing thei hilou ahin, hetchen tadi ding, hiche teng le bou chun, adih e, iti teng le bou chun, amen, ti pan ding ahin. Tuin ahung kipatna cheptan ding thu, hung kipatna pa hi ana ve kit taleu hen. Hoiya hung kipan am iti ahile, Genesis bung 21 chang 4na a chu kimu ahin. Ipi hung kisei am, eipao achomlam sei leu hen. Hetsau hiding ahin, akijih pa chu ana sim leu hen, hin sim tho leng. Chuin Abraham chun, Pathen in ana thupeh bangin achapa Yitzchak chu ani get lhin ni in chep ana tanpeh tan ahi kiti chu. Ni get lhin nia chu ipau Abraham hin achapa Yitzchak chu chep ana tanpeh ahi ti hi ahin. Ele, iti a chu, ni get ni a chep tan ding ti pa chu Pathen in ipau Abraham chu thupeh ana peh kha ham? Ahi chu lai kisei dan a chun, Pathen in thu ana peh bang chun, achapa Yitzchak chu ni get ni chun chep atanpeh tai kiti hi chu o. Ahu ti ahile, iti a chu Pathen in hiche masanga chun aseipeh ding tina hi chu, chep tan ding thu chu. Ahu ti ahile, hoilai a chu kijih a, ni get ni a chep tan ding chu kimu ham iti ahile chun, Genesis bung 17 chang 12na a chu ipi hung kisei kit am, ipi hung kimu kit am iti ahile, nalah uva pasal tapou chu ni get ahung lhin lhin le achep kitan ding ahi ti chu. Achep kitanpeh jing hen ati chu. Achep natanpeh jing ding ahi, katina, et cetera, et cetera. Na, hita chu kisei ahin, lai kona chu isimdoh kit, imu thei kit u chu ipi ham tile, pasal tapou chu ni get hung lhin ni a chu achep tanpeh ding ti pa chu thu ana kipe masa ahi jeh a chu, abung 21 chang 4na a chu, hiche thupeh jal a chu, Yitzchak chu ni get ni a chu chep hung kitan thei ahi, ti chu ahung hi in. Hijeng jongle het hahsa chu chep tan ding thu kiti ahi jeng vang a chun, akicheh lou chu, tahsa chep kiseina ham, lungthim chep kiseina ham, kisei lou chu o na le. Chep tan ding, ni get lhin niu le pasal jouse chu achep natanpeh ding ahi kiti kimu ti hi chu. Koima chan atahsa chep ati khel khel lou hi chu o. Ahu ti ahile, lampi ni pot thei ta chu. Alungthim chep jong hi mai thei, atahsa chep jong hi mai thei. Hung hi ta chu. Ale alungthim chep ahi tia panna ding lampi hung kijihna chu hoilai kimu am iti ahile, Deuteronomy bung 10 chang 16na kisei in. Nalungthim chep kitan cheh uvin lang, louchal bol kit tahih un, ati chu. Lungthim, ati le chulai kona mu thei chu lungthim chep tina dan a pot chu la. Chule chung chuna themgao ho, Jeremiah bung 4 chang 4na a jong chu ipi kimu kit am ti ahile, Pakai a dingin chep kitan un lang, nalungthim chep vun chu paidoh uvin, ati kit chu. Hutile lungthim in jong chep anei tina hi chu. Ahuti ahile chun, lungthim chep dinga hung kilom jo hita chu, hilaiya ipau Abraham in achapa chep atanpeh chu, lungthim chep atanpeh dana hung pot hi kit hita chu, tahsa chep tipa chu proof um talou pi chu. Ahinla aboi chu ipi ham tia tun a side langkhat in che kit leu hen, lungthim chep ahi ti ding uva ahile chun aboina chu Pathen in ipau Abraham jah a chu thu apeh a chu, pasal bou chunga chep tan ding ahi thu apeh kit hi chu. Nale, ama dan chu. Ale pasal bou chun lungthim chep anei ham le, pasal bou chun lungthim anei ham? Numei in jong anei chu la, numei chu robot la hilou a. Ale ahing thei tapou chun, mihem hi lang gancha hita chun, tua mihem thu isei u ahin, ale mihem jouse, anumei hihen lang, apasal hijongle lungthim anei teitei tina hi chu. Ale lungthim anei a ahile chun, lungthim chep kinei soh kei tina hi chu. Ahuti le ipi jeh a pasal te chung bou a chu chep tan ding thu hung kipe thei ham? Ti chu question number 1. Question number 2 na a chun, lungthim chep ahi a ahile chun, ipi jeh a chapang kho helou ni get a chu kitanpeh ding ham? Kho ahung het teng le aman akitanpeh di, ama le aman akitan di chu la. Lungthim chep ahile. Hichu nangma in, nalungthim a chu, kalungthim chep kakitan ding ahi tia nopna nanei ngai hi chu o. Amimal in akitan ngai hi chu, hichu lungthim chep hung ti teng le chun ama hetna a kitan ahi ngai hi chu o. Ale ipau Abraham thilbol pa chu chapang kho helou, ni get nikho a, Yitzchak in kho het nailou pi chu la, ipau Yitzchak chun kho het nailou pi chu la, hutia le chu ipi dinga chu, kho het masanga chu ipau Abraham chung joh a chu tanpeh in tia hi thu ahung peh ham, ti hi ahin, aboi kit tan. Alang langa hi boi ahin, hinla amasapen in ipi ham lungthim chep kiti hi, ipi kiseina ham hi, ana ve hiti uvin, hiche iti tan ding ham, ti jong hi, ana ve kit leu hen. Leviticus bung 11, chang 43 a kon chang 45 kho hoi deuh a ivet ahile. Hiche masang sese a chun, neh thenglou ho jouse ban neicha a hung kigollha hi chu. Hiche neh ding, hiche neh lou ding, hiche neh ding, hiche neh lou ta hi hung kigollha soh kei ve ta. Ahinla chang 43na a kona khu, achom thei pen a kahin sei ding hintin, a point to point bou a kahin sei ding hintin. Ipi hung kisei ham chang 43na a chu. Hicheng a chu, ti chu neh thenglou ho jouse a kona chu, nangho le nangho nakisuhboh lou diu ahi kiti chu, et cetera, et cetera na. Abana 44na a chu, chujongle leiset chunga, achom lama sei dinga, neh thenglou ho chunga chun, kisuhbohna ana neilou hel ding u ahi hung kiti kit a. 45na a chu, keima kathen banga, nangho jong nathen diu ahi hung kiti hi chu. Hichea chu miching mithem ten ipi hung sei uvam tia ahile, hilai teni hung kijop, neh theng le neh thenglou hung kisamkai, hung kiseina chungchon a chu, nakisuhboh lou ding u ahi, keima kathen banga nathen ding u ahi tia, hicheng se hung kigopna a kona chu miching mithem te uvin ipi eihil uvam itia ahile, hiche neh theng ho, neh thenglou ho katina, ineh jal a mihem khat in ahin neh jal a chu alungthim asuhboh, ahilou, atahsa asuhboh keu hilou a, alungthim jong atom akisem ahi ati chu. Hiche alungthim atom chu, alungthim thil khat in ahin tom chu, eiho hetthei dinga chu tua ina sei u lungthim chep kiti pa chu hung hi hita chu. Ahile hiche chu iti tan ding ham itia ahile, neh thenglou ho a kona kikoi kang ding, kisuhboh lou ding. Hiche neh thenglou ho a kona hung kisuh kang a, hung kisuh kang a, hung kisuh theng teng le chun, ama machama chu ilungthim chep chu hung kitan ding ahi, tina hung hi chu. Tun lungthim chep tan ding dan chu ihilchen tauvin, ahile tun tahsa chep chu vekit taleu hen, ijot na sei masat bang uva chun. Chep chu pasal toh numei kikhetna ahin, hiche chu numei in chep anei e tia hi ihet kha u umlou hi chu, hinge 100 lah a khat um maithei na kahepoi. Hijongle pasal le numei kihetna chu chep hi hung hi ahin. Ahile Torah in pasal khelkhel tia ahung seina pa chu chep tile kihi kichai jing ta chu la, tahsa chep tile kichai jing ta chu, ipi dinga chu pasal chu chep tanpeh ding tia pasal min chu ahung min phah khel ham itia ahile, ajeh chu pasal ti pa chu hung da hen lang hile, khenkhat in igel ding u chu bil pou ihisah ding u na, chep chu. Ahilou le nah pou ihisah ding u na, sam pou ihisah ding u, tin pou ihisah ding u, khutjung pou ihisah maithei u hi chu. Ahinla pasal tia hung kimin vona chu ipi ham itia ahile, ipi ham numei le pasal kikhetna chu. Hiche chu pasal tina ahi ti hi chu. Hiche pa chu kiseina ahin, hiche chu natan ding u ahi, tia hi hung kisei hi chu. Hiche chu ijou a, i example uva ina sei u chu, abula ina sei u chu ipi ham itia ahile, chep kitanna pa chu ipi jeh a pasal in ahung tan ngai ham iti ahile chun, ajeh chu pasal kiti chu amopohna len ahin, hiche amopohna chu ipi ham iti ahile, leiset chunga hi Pathen vahna pa hi akailhah ngai hi chu. Hiche akailhahna thei dinga chun, hiche a current pa chu tekahna a, electric post a kona insunga vah kailut ding chu pasal hung hi ahin, hiche akailut dinga chu light gui ngai hita chu, chep hita chu, chep ngai ahin, hiche light gui pa chu nei jongle a light a current electric post a konin um jeng ta jongle, hiche a light gui pa chu a chep atan phot a, a connect tu, asuh tu lou a, ahi a, hiche chu abol masang se a chu, ijat in bol jongle, a light pa chu a insung alhut lou hel ding tina hung hi chu o. Hiche jeh a chu light gui pa chu a chep hung kitan a, tabang a chu mihem jong i chep hung kitan a, pasal katina, pasal jong a chep hung kitan jal a chu, light a source a kona tia, amunpi a kona chu a insung ti diam, khovel a hi kikailut thei ahi, ti pa chu eihung komu hintin, huti jeh a chu miching mithem ten asei be na uva chun koi tabang pasal hi a, atahsa chep tan lou tapou chun Torah ijat in sim jongle ahet lou ding ahi e ti chu. Ipi jeh a tile Torah chu vah a kisei ahin, Mishle, Proverb a kisei ahin, Torah chu vah ahi kiti hin. Pathen dan thupeh u chu vah ahi kiti hi chu. Hiche vah a pa chu nasim ahile, natahsa ham, nahi insung ham, nahinkho ham chu vah ding dol hi chu. Ahinla ipi dinga vah thei lou ham itile chep tan lou jeh hung hi ahi e ti chu ahin. Hiche chep tan jong chu hung kikhe kit in, chep gamo tan a, Torah gamo sim pa chu hi kit lou ahin, ahi chep chu mi jousen Pangal jong atan thei, Christian jong atan thei, Buddhism jong atan thei, Hinduism jong atan thei, mi jousen chep atan thei ahin, hijeng jongle vah pa lahlut theina dinga chep kitan pa hi ajat chom ahi ti ahin, ipi vetsahna ham iti ahile, kinemkhehna, kineosahna, kipumpehna ti ding joh ahin, sacrifice na, Pathen a dinga, adan thupeh a dinga, kipumpehna ding jeh a cheptan pa khu hung hi kit khelkhel nalai ahin, hiche kipumpehna pa chu nei theina dinga, ahilouleh, hiche kipumpehna noi a ti diham, hiche dan thupehna noi a lut nomna lungthim nei jal a cheptan ho bouseh chun, Torah vahna hitahtah, Pathen vahna hitahtah, hiche pa chu akimudoh thei bep ding ahi e, ti pa chu achom thei pen a, cheptan chungchang thu chu ihin hilchen u hintin, adang dang jong, hilchen ding idei uva, lung-op kaina inei uva ahile, comment ho a kiheto hitiuvin, hiche jal a chun, en jong hil thei khamkham a, a simple thei pen a, eiho mitmu thei dinga logically thil kiti hi, ilhuh a het thei ding thil ahung hi teng le hin thil hi kimantuh ahin, ibat phah lou thil hung hi teng le hin kihethem thei lou, kiman thei lou, kijui thei lou ahin, hichena dinga chu tua jong hi mit a mu thei, gah het jing thei, lunggel a jong hi ngut chu o ti pa chu, hiche pa chu ahung um thei teng le bou chun, ajeh pa, akibolna jeh pa chu hung kihe thei a, hiche jal a chu ilunggel hung kikhel lamdang thei a, hiche jal a chu ajui ding, ahilouleh anit ding, abol ding pa chu hung kithanom thei bep hi chu mihem hina dol a chu. Hichena dinga chu hung kibol ahi e ti pa chu igah seidoh u hintin, nabon uvin, Shalom.